ain't stopping till I make a million. I ain't stopping till I make a million. A million. I ain't stopping till I make a million. A million. A million. I ain't stopping till I make a million. A million. I ain't stopping till I make a million. A million. Maze plani kujaza hizi mfuko. Kakuna bagi kwa mali usilize nko huko. Out of this world kama Pluto. Na mziki spojipa naanza kuaibia karu. I must be heard. After step over the pit it's a nasty. Bro. Man, kwanza hii verse ya pili ndiyo alinionyesha sawa. There is something to talk about. Alisema kama kuna malido iko mimi utanipata huko. Out of this world kama Pluto, okay? Na hii muziki sipoivana mimi nitawaibia kama Buda ona banka nguo imeshona. Nimesoma. I gotta talk about someone who I think he has potential. Kumbuka mimi niko kwa machoche. Na mimi uzuri yangu mimi si gatekeep. Mimi nikipata kitu mimi nitachapia. Sawa? That's why I've also set up a Discord link so that we can exchange ideas. Niambie wale wase mnapaswa kuscout things to look out for. Na nilisema kwa hiyo Discord kama wewe ni msanii ukuje kupromote vitu zako tunakuban. So I saw this guy. Nilimwona amecomment kwa poll ya Music Mojo Jojo. Okay. Niliona amecomment mahali. I'll have to find it so that you have retraceable steps. Yes, I saw him on this post on Music Mojo's channel. So, it was just a post alafu mse alikuwa ametext, ameandika Mojo, ebu check out Cosign Black, boy got buzz. Ni alijiplug. You gotta respect mtu akijiplug. Anyway, kuna better ways to plug yourself, but me because I'm a curious mind, because I love finding new talent, mimi nitaenda nikutafute. Sawa? So I listened to one of his songs. Please walk with me. Usigive up. Kama unasikia kuforward haraka, relax. I clicked on a video of him. Kumbuka, you can also see some red lines here. Unaweza tell kama nimewatch ama kama sijawatch. Sawa? Unaweza ona zile video nimewatch. Sawa? Kazi yangu mimi na scout wase. Okay? Anyway, I saw one of the songs that he did 1 year ago, and I'm like, he's rapping in English. He's rapping in English. And I felt a strong urge to tell him, bro, si ukwe comfortable, si rap tuna, si mix up Kiswahili. It's just as I was listening to this song. Anyway, unaweza enda usikize, sawa? 3am in Dagoretti. Let me just preview kidogo. And then I'll tell you my point. This how we do. Hey, yo, I'm coming through with them action. Blessing with this flow, I mean I'm flowing steady than a menstrual cycle. My fans are loving the way I cook. That's how they're willing to follow me like Jesus and his own disciples. I'm still showing up for my day ones. Man, I love those guys. Thank you for the support, even though... Okay, that was him in January 2024. He's grown since then. Oh, I wanted to say nizo beat za Drake. Hizi kumbe imeandikwa ni hiyo beat ya Drake 8am in Charlotte. If you love, is it 12am in Toronto? Or man, 6am in Toronto, you gotta feel that shit. So I felt the need to comment on that video. That, bro, si mix up. Siweki Kiswahili. Si mix up hivi. Then, nika-clicking ngoma fulani inaitwa Amili. And boy was I entertained. So I'm gonna share this with you just cause me I don't hide. But the thing is, you gotta do more reps. The more songs you do, the better you get. That's why I also left a comment. Kama uoni nataka kupushi kitu hapa. Niliandika, okay, 2 days ago, okay, you got my attention on this one. Sawa? Na niliona aliperform place ingine, so nitakuplay hapa alafu tuende your play. Sawa? My point is, I do feel that he's like a Katapilla regen. Nimekaa nikiwaambia, hii life haina vacuum. Wewe ukilala mse mwingine anaamka na mse mwingine ako na njaa. Venye Katapilla ana joke or abili joke na career yake, watu wanakuja na wanampita. I did feel akona hiyo grittiness ya Katapilla. So let's listen kidogo and then nikuachie you decide. Sawa? Yeah. Headphones. Let me change headphones. I gotta Twende. Honestly boy alinibamba. Hapa ingoma ni I just told him on this comment. Nilimwambia okay, you got my attention on this one.
Then I wrote, nahitaji kumbekisha mnaona. Okay, then I wrote, release ngoma zingine kama mbao sasa. Release like 20 more songs. Start taking you seriously. Sawa. Hakuna kitu rahisi. I say fuck fame, I just want money. Dollars, euros, I take them in rupees. So maskani, missy patkani, 5-5, but I'm sis when I'm standing on bees. Nashenga mnateta your temperature, and I'm warming up, it's 100 degrees. Gold ni cheese, so soon ukijana takuwa na money na si Senegalese. Na naitaka. Sawa. I usually say you can tell a good song within 10 seconds. You can tell a good rapper within 10 seconds, 3 seconds of them flowing. Unaweza tell kama unaweza kumsikia. You know, he said some good lines over here. Acha ni pull up kidogo. I say fuck fame, I just want money. Dollars, euros, I take them in rupees. So maskani, missy patkani, 5-5, but I'm sis when I'm standing on bees. Nashenga mnateta your temperature, and I'm warming up, it's 100 degrees. Gold ni cheese, so soon ukijana takuwa na money na si Senegalese. Soon kijana atakuwa money na si Senegalese. Ni line stuff. Kama unaelewa. Sadio Mane amesema I just want the money, hata dollars hata zikikuja in rupees. Nilisikia kuna talanta mob hapa. I'm gonna take you now. Okay? I'll take you where to he did a visual performance alifanya kwa show fulani. Sawa? Na kutoa hapa ni kupeleke kwa show fulani yenye aliperform hii ngoma sana. Najua pia mnyi mnapenda visuals, so nitakupeleka mahali kuna visuals, and you can also hear him rap the same song either in person or live kwa mic. Niko deep kwa hii shit, so you can count on me to deliver. Kwa wapi. Okay, aliperform kwa St. Rembo TV. Aliperform, so I want you to follow the same song with audio. Yeah. Twende. Black. Cosign. Yeah. Bro, this is a Katapilla regen. A million. I don't want fame, I just want money. Dollars, euros, I take them in rupees. So maskani, missy patkani, 5-5, but I'm 6 when I'm standing on bees. Nashanga mnateta your temperature, I'm warming up, it's 100 degrees. Gold ni cheese, so soon ukijana takuwa na money na si Senegalese. Na naitaka leo, si kesho, minko na njaba. Nyinyi nona mko na mchezo, utampata nkili after session. Juu kila time naingia, but na maliza instrumentals of now every move ni essential. Artist pojipa staki kweli wasti potential. Kisema tufanani si mchezo, juu mimi nataka ganji na nyinka mnataka maneno. Hello, I think you ni pesa inapiga, think you ni ganji na nita, Nike za Adidas. Man. Napenda mtu anafanya kazi nzuri. Napenda hata sijaka app yangu ya masauti yenyewe niko na jokes leo. Yenyewe sikukuwa ni record leo kweli. You like him and don't like him, there's nothing you could do about him because he's number one. Whether you like him or don't like him, there's nothing you can do about him because he's number one. Man, he say hello. Hiyo ni pesa is calling. Hiyo ni ganji calling. Bro, I like people who can flow. Sikia. Pojipa staki kweli wasti potential. Kisema tufanani si mchezo, juu mimi nataka ganji na nyinka mnataka maneno. Hello, I think you ni pesa inapiga, think you ni ganji na nita, Nike za Adidas na kimbilia mita. So manyala powezi nishinda, my you raise a genius, so lazima ni make sure coffee. To me that is standard procedure. Maisha unishinda, wanaliza black shida kongani, shidangu ni minko na shida. Soon nitacheza kwa radio, I swear very soon mimi nitakuwa star. I ain't stop until I make a million. Na si mita moja ni mitakataka unijengi, just take your opinion. I'm not your regular civilian, young black blessed and I'm brilliant. I ain't stop until I make a million. I ain't stop until I make a million. A million. I ain't stop until I make a million. A million. I ain't stop until I make a million. A million. I ain't stop until I make a million. A million. Mazepa ni kujaza hizi mfuko, kakuna bagi kwa mali usilize nko huko. Out of this world kama Pluto, na mziki sipojipa naanza kuaibia karu. I must be heard after step over the pit, it's a nasty. Bro. Man, kwanza hii verse ya pili ndiye alinionyesha sawa, there is something to talk about. Alisema kama kuna malido iko, mimi utanipata huko. Out of this world kama Pluto, okay? Na hii muziki sipoivana mimi nitawaibia kama bro. And he even has the intelligence, to not say that word completely, bro. It's the small details. Sikia. Kakuna bagi kwa mali
Sikia. A milli mazepa ni kujaza hizi mfuko kakuna bagi kwa mali usilize nko huko out of this world kama Pluto na mziki spojipa naanza kuaibia karo I must be heard after step poverty it's a nasty test bars must be set you can't relate these levels you can't debate these skills to make activate musitry kunitest tu mwenzenyu miska didate wana hate wana castigate kuniasa sinet maneno ni inadequate mimi unyama na activate what you saying kose ni poltozi maji pesi immaculate dovle nasonga na wasoma niko chapter 8 class ni great mwezi nifika juveri nsu sasa nda graduate wahi place usipochunga unaweza pigwa 9 hata after 8 that's the case maisha ni ngumu maisha ni mafi tuna constipate pass the plate you getting ahead of yourself sambona mna masturbate Nimwambia. Whether you like him and don't like him, there's nothing you could do about him because he's number one. Whether you like him or don't like him, there's nothing you can do about him because he's number one. Hapo talanta iko. Nasikia kusikia the real audio. So I don't know if you want to skip from this video, but I gotta go back to sasa the real audio yenye imemaxtaru imemixiwa kwa studio. Maybe haujasikia clearly, but the kind of person who can perform like that live, like that with that energy and still be able to hit the notes and follow up. It's a Katapilla regen. Katapilla ukidozi mtu mwingine anakuja. Black. Cosign. Yeah. I say fuck fame, I just want money. Dollars, euros, I take them in rupees. So maskani, missy patkani, 5-5, but I'm 6 when I'm standing on bees. Nashenga mnateta your temperature, and I'm warming up, it's 100 degrees. Gold ni cheese, so soon ukijana takuwa na money na si Senegalese. Na naitaka leo si kesho, minko na njaba, nyinyi naona mko na mchezo. Utampata nkili after session, juu kila time naingia booth na maliza instrumental. As of now we move ni essential, artist pojipa staki kweli was potential. Kisema tufanani si mchezo, juu mimi nitaka ganji na nyinyi kama mnataka maneno. Hello, I think you ni pesa inapiga, think you ni ganji na nita. Nike za Adidas nakimbilia mita, so manyala hapo wezi nishinda. My you raise the gender, so lazima nimechoko fiti to me that is standard procedure. Maisha unishinda unauliza black shit hapo ngani shidangu ni minko na shida. Si nitacheza kwa radio, I swear very soon mimi nitakuwa star. I stop until I make a million. Na si mita moja ni mita kadaka unitengi jo fuck your opinion. I'm not your regular civilian, young black stand I'm brilliant. I ain't stop until I make a million. I ain't stop until I make a million. A million. I ain't stop until I make a million. A million. I ain't stop until I make a million. A million. I ain't stop until I make a million. A million. Maze plani kujaza hizi mfuko kakuna bagi kwa mali usiulize nko huko. Out of this world kama Pluto na mziki spojipa naanza kuwebia karo. I must be heard after step poverty it's a nasty test. Bars must be said you can't relate these levels you can't debate these skills to make cultivate. Msitry kunitest tu mwenzenyu miss candidate. Wana hate wana castigate kuni assassinate but maneno ni inadequate. Mimi unyama na activate what you saying kose ni bold wezi machi pesi immaculate. Dovle nasonga na wasoma niko chapter 8 class ni great mwezi nifika juu very soon sasa nda graduate. Wahi place usipochunga unaweza pigwa 9 hata after 8 that's the case. Maisha ni ngumu maisha ni mafi tuna constipate. Pass the place you niggas ahead of yourself. I'm a nigga on a masturbate. Yeah, fair. Yeah. So watch out for him, tumpe time. So hii video nampea pressure pia mimi pia mimi nampea pressure. Now the eyeballs are on you. Now can you perform season after season, week after week, month after month? Sawa, singoma moja, song after song. So I do tunasema in all sports, in all fields of life lazima we embrace new talent, youth talent coming up. So come up with other people. So nyinyi mniambia what do you think of this? Acha nikafungia hapo.